Jadi persoalan sekarang, ada ke benda-benda gini ni? Persoalan nombor 2 ni. Ada ke benda-benda gini ni? Sebab kenapa? Terjadinya keingkaran. Ada orang tidak dapat menerima fenomena ini. Keingkaran ini bukan sekarang, sudah terjadi sejak dari dulu lagi. Orang-orang mengingkari adanya fenomena kasyaf, terbukanya hijab-hijab hati sehingga tercapainya perkara-perkara tadi. Diingkari. Yang mengingkarinya itu boleh jadi kerana kejahilan, kerana tidak meneliti bahasan ulama tentang perkara ini, atau juga berkemungkinan dia sendiri pun tak pernah mengalami, tahu pun tak, pengalaman lebih-lebih lagi. Jadi disebabkan hal-hal ini diingkari. Yang mengingkarinya itu bukan jalan-jalan orang, termasuk Hujjatul Islam Al-Ghazali sendiri. Pada waktu beliau sebelum menyelami pengajian ilmu ini, beliau termasuk orang yang mengingkari ahwal as-salihin, seperti yang diungkapkan sendiri oleh Al-Imam Al-Ghazali. Beliau ingkar adanya ahwal as-salihin ini, ehwal-ehwal yang dialami oleh orang-orang soleh, termasuklah fenomena kasyaf ini. Tidak dipercayai, tidak diyakini oleh Al-Ghazali, sehinggalah beliau sendiri menempuh perjalanan ini dan mengisbatkan kebenarannya, balah mempertahankannya dan menyebutnya di dalam beberapa karya yang beliau tulis. Jadi persoalannya, adakah benda ini, kasyaf-kasyaf ini? Pertama sekali, kalau kasyaf imani, ada riwayat yang menyebut, pertama sekali riwayat berkait dengan seorang sahabat Nabi bernama Harisah bin Malik. Dan ada riwayat yang kedua yang melibatkan Muaz bin Jabal. Kisah cerita lebih-lebih kurang ada kelainan sikit. Yang saya ingin sebutkan di sini riwayat daripada berkait dengan sahabat Nabi bernama Harisah bin Malik. Orang yang pernah ditanyakan oleh Nabi SAW, "Kaifa asbahta ya Harisah?" Bagaimana keadaanmu wahai Harisah di awal pagi? Kata Harisah, "Asbahtu mu'minan haqqan." Aku di awal pagiku berada dalam keadaan benar-benar beriman kepada Allah. Mu'minan haqqan, benar-benar beriman kepada Allah. Lalu Nabi apabila dijelaskan seperti itu oleh Harisah, Nabi menyatakan lagi, "Inna likulli qawlin haqiqah, fama haqiqatu imanika ya Harisah." Setiap kata-kata itu pasti ada buktinya, ada hakikat dan buktinya. Mana bukti kata-katamu itu wahai Harisah? Yang kau katakan kau mu'minan haqqan, mana buktinya? Fama haqiqatu imanika ya Harisah. Setelah ditanyakan seperti itu oleh Nabi, barulah Harisah menjelaskan. Dijelaskan oleh Harisah, "Azaftu nafsi anid dunya." Pertama sekali, apa-apa yang dijelaskan oleh Harisah, sebenarnya inilah manhaj ahli sufi. Azaftu nafsi anid dunya, aku palingkan diriku daripada duniawi. Yani aku palingkan tilikan hatiku, pandangan hatiku kepada ehwal-ehwal keduniaan, sehingga hatiku cenderung kepada Allah, cenderung kepada halal keakhiratan. Kiblat hatinya dipaling. Bukan aku palingkan diriku daripada dunia. Nak paling ke mana? Paling kiri pun dunia, kanan pun dunia, atas bawah pun dunia. Nak paling ke mana? Jadi bila dikatakan azaftu nafsi anid dunya, yang paling itu bukan mata kepalanya, tapi mata hatinya. Sebab kalau mata kepala, pusinglah mana-mana pun dunia belaka, atas bawah kiri kanan dunia belaka, tak nak lari. Tapi bila kata Harisah azaftu nafsi anid dunya, berarti yang dipalingkan itu bukan pandangan mata kasarnya, itu adalah mata hatinya, tilikan batinnya. Aku tidak lagi menumpukan perhatianku kepada yang lain, hatiku hanya berpaut memandang kepada keesaan Allah dan kesempurnaannya. Azaftu nafsi anid dunya. Kemudian dituruti dengan amalan-amalan. Fazma'tu nahari wa ashatu layali. Dia mula melakukan riyadah rohani yang digambarkan dalam bentuk amalan-amalan. Kalau siang hari berpuasa dan mengurangi makan, di malam hari dengan berqiyamul lail, bersolat dan bermacam-macam. Semua itu adalah cebisan-cebisan daripada kaifiat-kaifiat riyadah.
Lalu setelah hal ini dilakukan, maka ada hasilnya, ada natijahnya. Faka'anni anzuru ila arsy rabbi barizan, seolah-olah aku melihat kepada arasy Tuhanku dan kadang terang dan nyata. Inilah fenomena yang dikatakan kasyaf. Sebab itu ditabir dengan bahasa seperti itu. Wa ka'anni, seolah-olahnya aku. Sebab apa? Yang melihat itu bukan dengan mata ini, tapi melihat dengan mata keyakinan, melihat dengan mata hati. Sama juga ihsan yang disabdakan oleh Nabi SAW, anta'budallaha ka'annaka tarahu, engkau beribadah kepada Allah seolah-olah semacam engkau melihat Allah. Sebab apa? Kerana yang dilihat itu bukan dengan mata kasar ini, tapi dengan pandangan mata keyakinan, mata hati. Jadi terpandangnya pada mata hati hakikat-hakikat ini, itulah yang dikatakan kasyaf, sehingga berlaku demikian itu. Itulah yang dikatakan kasyaf, dan kasyaf ini kasyaf imani. yakni seolah-olahnya aku melihat kepada arasy Tuhanku, yakni keyakinanku terhadap perkara-perkara gaib menjadi bertambah, seolah-olahnya benda itu duduk depan mata aku, kata Harisah. Demikian juga wa ka'anni anzuru ila ahlil jannati yatazawarun, seolah-olahnya aku melihat kepada ahli syurga, mereka ini ziarah menziarahi antara satu sama lain. Wa ka'anni anzuru ila ahli nar yata'adawna atau kama qala, seolah-olahnya aku melihat kepada ahli neraka dan mereka itu bermusuh-musuhan, berbeci-becian antara satu sama lain. Atau beberapa riwayat kalimat-kalimat yang ada sedikit kelainan dalam riwayat yang lain. Jadi inilah yang dikatakan kasyaf imani. Di dalam Sahih Muslim ada disebut riwayat lain yang juga menjelaskan tentang fenomena kasyaf ini, kasyaf imani. Ja'a unasun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa orang. Kalau tadi kisah individu Harisah bin Malik, dan juga ada kisah dalam riwayat lain mengenai Muaz bin Jabal, lebih kurang cerita, tapi individu. Sekarang kisahnya berbentuk suatu kumpulan orang. Ja'a unasun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fas'alu. Datang beberapa orang menghadap Nabi. Beberapa orang, unas, bukan seorang lah, sekumpulan orang datang menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alu, mereka bertanyakan Nabi. Mereka bertanyakan Nabi tentang suatu perkara. Lalu apa kata mereka? Inna najidu fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bih. Kami mendapati pada diri kami sesuatu yang kami rasa takut nak cerita ke orang, rasa berat. Ya ta'azam, bukan takut, kami rasa besar nak cerita ke orang, rasa berat nak cerita ke orang ni, payah nak cerita ke orang. Jadi pengalaman ini dialami oleh para sahabat ridwanullah alaihim ajmain. Kami mengalami sesuatu yang tidak diberitahu, tapi kami rasa berat, payah nak cerita ke orang ni. Ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bih. Rasa berat, rasa besar, rasa payah nak khabar, nak cerita ni benda ni. Lalu bagaimana respon Nabi terhadap perkhabaran ini? Nabi tak tanya apa benda, mencerita sikit kat aku. Nabi tak tanya tu. Sebab apa? Sedia maklum. Sudah sedia maklum. Maka sebab itu komentar Nabi, qad wajadtumu, apakah engkau benar-benar mendapati itu? Nabi tak tanya dah benda-benda tu sebab sedia maklum. Cuma Nabi nak pesah balik, betul sungguh ke kau mengalami? Betul-betul ke kau mengalami itu? Qalu na'am. Mereka kata ya, benar, kami mendapati itu. Lalu apa komentar Nabi? Zaka sarihul iman. Itulah iman yang menembusi, kata Nabi. Iman yang hijabnya terbuka. Jadi fenomena itu berlaku setelah berlakunya fenomena apa yang kita namakan sebagai kasyaf, terbuka. Lalu bertambahlah keyakinan-keyakinan tadi. Sebahagian ulama meletakkan hadis ini pada suatu tempat menurut tafsiran mereka. Wallahu alam. Mereka kata hadis ini membahaskan persoalan was-was. Seolahnya sekumpulan orang yang datang menghadap Nabi itu mengalami was-was. Lalu cerita ke Nabi.
Lebih-lebih lagi hadis ini disusun oleh Muslim dalam bab seperti itu. Tapi menurut faham ahli tasawuf, mereka tidak faham seperti itu. Al-Ghazali dan yang sealiran dengannya menilai hadis ini sebagai kasyaf, bukan was-was. Buktinya di penghujung hadis itu ada takkid, zaka sarihul iman. Yang demikian adalah iman yang terang, yang menembusi. Jadi itu adalah fenomena yang menunjukkan pembukaan hijab, sehingga bertambahnya disebut oleh Nabi sebagai sarihul iman. Al-iman as-sarih, iman yang terang dan nyata, bukan waswah. Waswah ni negatif, buruk, tidak sesuai dengan kalimat yang dipakai. Wallahu a'lam. Jadi demikianlah tentang kasyaf imani.